Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Uddiɣ-tt i kra n lɛibad ttwaṭṭfen. Ufat igi acḥal tagi tura, ṣafi waqila 50 neɣ 6 snin-agi. Llan kra n lɛibad heddren f la même histoire, f la même histoire. Après, akken ilaq ad nexdem une polémique bac ad ṭixren l'histoire, bac ad ceɣren d wayen nniḍen. Ba ṭaxren zi ccɣel-nni, ceɣlen d yid-i nekkini. Ba je suis très fier, je suis très fier. Merci beaucoup, merci beaucoup Leqbayel-nneɣ. Donc, bɣiɣ juste ad awen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ceyyɛen-iyi-d yiwen. Après awen-d-ceyyɛeɣ même les captures d'écran. Lɛibad i yi-d-iceyyɛen des messages, qqaren-d leɛnaya-k, err-d ar live-nneɣ bac ad ndiscuti. D'accord. Par respect, bac ur s-qqareɣ ara ataya, ur s-qqareɣ ara ataya nekk i ḥesbeɣ iman-iw neɣ quelque chose comme ça, tfehmem-iyi-d? Uliɣ-d ar live. Nkumaṣi nhedder, ur ttukiɣ ara armi yi-kksen deg live. Nniɣ-as i wergaz, nniɣ-as, par respect, hein, par respect, yezmer lḥal ahat n'a pas fait attention, neɣ ur zmireɣ ad d-greɣ lbaṭel fell-as. Donc, nniɣ-as, gma-tneɣ, nniɣ-as, atan tekkseḍ-iyi deg live. Yenna-d ur k-kkiseɣ ara. Nniɣ-as, la preuve, atan ulac-iyi din. Nniɣ-as, yenna-d ur k-kkiseɣ ara, d kečč i iruḥen weḥd-k. Nniɣ-as, d'accord. Nniɣ-as, atan ihi xedmeɣ-ak-d l'invitation, err-iyi-d. Parce que tu m'as posé des questions. Argaz-nni d-ikecmen akken yessegzem-iyi-d awal, maɛlic, c'était une bonne chose i d-ihedder, d'ailleurs, je le remercie beaucoup f niveau-ines i d-ihedder daɣen winna. Donc, nekkini, poser-iyi-d la question, de répondre à même pas, mais coupé. Donc, alors, nekkini, qqaren-as les monstres de foire. Tfehmeḍ-iyi-d? Ce qui veut dire ad k-id-ssalin, wa k-ttposin des questions, ur ǧǧan ara ad répondre, ad k-coupin. Donc, entre parenthèses, yiwen yenna-yas, nuli-d ar live-is, iḥbes-aɣ, après, ttlaɛib-itt ccɣel am akkenni, d akupi tkupi, akkit et tout. Ngi qqaren-ak Leqbayel neɣ zik, qqaren-ak d ayen i ixeddem yiwen i yettcakkat. La preuve, c'est que uliɣ-d, ḥebsen-iyi, qqareɣ-asen ssalit-iyi-d, gumman iyi-d-ssalin, bac ad kemmleɣ ayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, akka d asawen ur d-ttaliɣ ara di les lives-nwen. D'ailleurs, même tura ceyyɛen-iyi-d daɣen yiwet l'invitation bac ad d-aliɣ deg yiwen n live nniḍen. Donc, nutni heddren d isem-iw. Mais c'est bien, wallah, ur d-iliɣ ara, ça me fait plaisir, ça me fait vraiment plaisir. Mais, Leqbayel, ḥesset-iyi-d bien, bien d acu ara wen-d-iniɣ, ḥesset-iyi-d. Tekker-d yiwet tmeṭṭut, tehder-d, c'est un médecin en neurosciences. Ur ttadreɣ ara argaz-is, parce que argaz-is inɛel-iyi. Mais tameṭṭut-nni, elle a dit quelque chose. Ẓriɣ ara ma tḥess i live i d-xedmeɣ, neɣ ur tḥess ara. Mi tenna-d exactement ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, sauf que nettat d tameṭṭut, le message iɛedda direct. Nekk d argaz, ur iɛedda ara le message. Ass-agi-ni, ma d agla lḥukuma tkerha, c'est un constat. Ok, ok. Ma d agla, par exemple, inselmen-agi-ni kulin-aɣ. C'est un constat. Ok, d'accord, ok. Mais elle est où la solution? C'est pas parce que txeddmeḍ les lives ad tesplikiḍ Leqran neɣ ad teqqareḍ inselmen xedmen akka, xedmen akka-gini, ce qui veut dire, au fait, tu as donné une solution i uqbayli bac ad irfed iman-is. Un constat et une solution, ce sont deux choses différentes. Donc, win yebɣan ad iṭil d acu la différence, iruḥ sur Google ad iṭapi la différence entre un constat et une solution. Argaz-nni, poser-as la question, c'est quoi la différence entre un homme intelligent, neɣ une personne intelligente, et un sage? Yessefhem-it-id à sa façon, yenna-d bien. Sauf que la vraie explication, c'est que un homme, neɣ une personne intelligente, un homme neɣ une femme, peu importe. Lɛebd i yellan intelligent, ad iwet par tous les moyens, ad s-d-yaf la solution i problème, anida le sage, il a évité le problème-nni. Parce que les sages ttḥadaren. Anda yella problème, ad yerwel. Sauf que lɛebd i iḥercen, anda yufa problème, ad iwet par tous les moyens bac ad s-d-yaf une solution. Donc, ass-agi Leqbayel-nneɣ, ass-agi, ur kkaten ara ad d-afen une solution i problème, kkaten ad skerhen une religion, umbeɛd ruḥet a ccɛeb afet-d la solution. Tfehmem-iyi-d la différence i yellan? Donc, ass-agi-ni ur d-kkateɣ ara. Zɛaɣ les lives i xedmen akkit, ttceyyiɛen-iyi-ten-id merra akkit. Nekk, je vous respecte, je vous respecte. Neɛlet-iyi, d aytma kenwi. Tfehmem-iyi-d? Nɛert-iyi-d, nniɣ-as Ṭariq d arxis, Ṭariq zeɛma d apsikuluɣ. Jamais nniɣ-awen nekk d apsikuluɣ, jamais nniɣ-awen. Ce qui veut dire, lɛibad-agi la sen-tefkeḍ l'information ad tekcem ssa, nettaweḍ ar dagi ar uqerruy-agi, après ad tkumansi ad tettdewwir kan din. Ad tettdewwir, ad tettdewwir, d acu mi ara d-teffeɣ kan, ad teffeɣ c'est une autre information. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? Ihḍer-d yiwen zgelli-nni kan, yenna-yas, leɛnaya-nwen, mec ad nefk un sujet, ilaq ad teqqimem deg le sujet-nni. Amek keččini? Ad txedmeḍ un sujet, lɣaci ilaq ad qqimen deg le sujet. Nekk ad xedmeɣ un sujet, ilaq ad teffɣem i le sujet. Ma deg lruḥ akk i d-rɣi le sujet, ça veut dire d nekkini i diri. Ça veut dire nekkini je suis pour l'islam. Nekk ad wen-t-id-iniɣ. U mazal ad wen-t-id-ɛawdeɣ ar iḍ-a. Tfehmem-iyi-d? Parce que tamurt n Leqbayel, wwin-tt iṣurdiyen. Dayen. Smaḥet-iyi, ur ttserriɣ ara yiwen. Tfehmem-iyi-d? Parce que ayen ara d-iniɣ ass-agi, c'est très, très important. Leqbayel ass-agi gnen, gnen mliḥ, mliḥ msakit. Wi gnen? Gnen widak-nni yumnen akkenni belli d ṣṣeḥ ad sen-d-awin quelque chose n wayen yelhan. Tfehmeḍ-iyi-d? Umnen lɛibad-nni msakit, parce que qqaren-as, ahit d ṣṣeḥ. Ahit d ṣṣeḥ, ma ulac tineslemt, ahit ad nerfed iman-nneɣ. Umnen msakit. C'est vraiment dommage. C'est vraiment dommage. Parce que bac ad yamen yiwen s leḥwayeǧ am tigi, c'est vraiment très, très grave. Tfehmit? Parce que yefka-yaɣ-d Rebbi un cerveau, le cerveau-agi bac ad nexdem yis, bac ad nmeyyez yis. Yefka-yaɣ-d Rebbi l'internet bac ad nruḥ ad nqelleb des informations, et cetera. Non. Nekkni, ayen i d-yenna yiwen kan, ad s-nini bravo. Nniɣ-d, u mazal ad s-d-ɛawdeɣ. Donc, lɛebd i yebɣan ad yefhem, ad yefhem. Lɛebd i yebɣan ad yefhem, awet akken i k-yeɛǧeb ur ifehhem ara. Ad s-tiniḍ yiwen, qenneɛ-iyi belli l'islam ibloki le développement de la Kabylie. Le sujet, la question, elle est simple. Ça veut dire, win yeɣran ifhem-itt, win ur ɣrin ara ifhem-itt. Nutni d acu i fehmen? Fehmen belli nekkini, je défends l'islam. Ur ẓrin ara belli mi ara s-tiniḍ qennɛet-iyi, axaṭer mačči d le problème bac i yi-qennɛen acuɣer la Kabylie ur tdéveloppe ara. Le problème, amek d Ccix Lǧameɛ i yeblokin le développement de la Kabylie? Est-ce que Ccix Lǧameɛ-nni, il a plus de poids neɣ d'importance par rapport ar win ara irefden tamurt n Leqbayel? Tamit, c'est ça. Tura wigini, ils ont basé leur débat sur la détestation. Tfehmeḍ-it? Axaṭer mi ara s-tiniḍ yiwen, qenneɛ-iyi belli tineslemt tebloki le développement de la Kabylie, d acu ara k-yini? Ad k-yini, baba-k, imi ad d-ihder, ad k-yini ṣella ɛlih Rasul Allah. C'est quoi ça? C'est quoi? C'est quoi? Est-ce que ma yenna-yi-d baba, Allahumma ṣelli ɛlik a Rasul Allah, ibloki-yi la Kabylie? On doit beaucoup de respect, beaucoup de respect tameqqrant, tameqqrant i lɛibad i ixedmen les commerces, i ixedmen lewzinat di tmurt. Ur rujan ara Ccix Lǧameɛ ad ten-ibloki. Comme par hasard, wigi, c'est des intellectuels, yebloki-ten l'islam. Nekk bɣiɣ ad ẓreɣ d acu d, heddreɣ d yiwen, yenna-yak ilaq ad teǧǧeḍ ad xedmen lxedma-nsen, sfaqayen-d Leqbayel. Mais dans quel sens i ttesfaqayen Leqbayel? Nekk ɣur-i, asfiq n Leqbayel, ad ten-id-tesfiqeḍ, a gma-tneɣ, ilaq ad tettemḥadarem buy gar-awen, ilaq ad tettqadarem baba-twen, ad tettqadarem yemma-twen, ilaq ad tettemqadarem buy gar-awen, ilaq ad tettemɛawanem, akka i xeddmen les juifs, les juifs ttmirḍalen iṣurdiyen buy gar-asen bac ad xedmen des commerces, wa ad alin. Tagini, oui, sfaqayen-d Leqbayel. Mi bac ay d-iqqar yiwen, yessirid s ibeccicen, amek i s-qqaren, ḥaca-twen, deg ulɣem, ur ẓriɣ ara nekkini d acu l'information-agi ara yi-d-tawi de plus bac ad xedmeɣ un projet di tmurt n Leqbayel. Cfiɣ-d dans un live, anida tin i ixedmen live-nni, anda d-uli, surtout yiwen, ttadreɣ ara isem-is, ur zmireɣ ara ad k-as-fkeɣ lqima. Ittruḥ de live, deg live ar live, ccɣel n temɣarin, bac ad iḥku. Nniɣ-as akka, yenna-yi-d akka, nniɣ-as akka, yenna-yi-d akka. Ya mmi-s n tmurt, ya mmi-s n tmurt, il ne faut pas, il ne faut pas theddreḍ deffir n weɛrur n yiwen, il ne faut pas. Nekk atan theddrem fell-i, je vous encourage. Ma d agella d nekkini i wen-ifrinin lmux-nwen, neɣ i yefrinin le développement de la Kabylie, aya, hedret f yiman-nwen, aya, hedret-iyi. Aya, aql-i ttekkaɣ deg inselmen, aql-i d ineslem, ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ. Ini-as yiwen, ini-as, ur yessin ara lislam, ilaq ad yessusem, ur d-ihedder ara ɣef lislam. Netta yessen lislam, ilaq ad ihder ɣef lislam. Nekk ur ssineɣ ara lislam, ur ilaq ad hedreɣ ɣef lislam. Ur d-hdireɣ ara ɣef lislam, hedreɣ-d ɣef le développement de la Kabylie. Le développement de la Kabylie, ssneɣ-as. Amek i iwala belli d lislam ur ssineɣ ara, alors que iwala belli d le développement i fi d-heddreɣ? Ce qui veut dire wagi, ad s-tekcem l'information ssaɛa, ad taweḍ ar dagi, ad tdewwir dagini. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ yiwen le terme, parce que c'est un terme issexdam-it Drupi, aqjun amecṭuḥ, kra n wass ad wen-t-id-ssufɣeɣ. Donc, acu bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ass-agi ula di tineslemt, nefka-yas lqima tameqqrant. C'est pour ça i ɣ-tebluki. Uma lukan n'importe qui kan ad iruḥ ad ixdem lxedma-s, parce que tineslemt-agi tekcem-aɣ-d di la société, d'accord. Mi tekcem ar deg yexxamen-nneɣ. Acuɣer? Parce que on n'est pas unis. Parce que kul yiwen yekkat amek ur tekcem ara tneslemt axxam-is, mais quand même yeskcem-itt-id ar la société. Ça, c'est un problème. Il y a pas d'État en Algérie, sinon il y a une idéologie, alors qu'en Algérie, il y a l'anarchie, oui. Oui, a Youssef, d ayen i fi d-heddreɣ. Un constat, d'accord. Ça fait depuis 62 ar ass-agi, 62. 62 ar ass-agi, i neẓra belli lḥukuma ur telli ara yid-neɣ. C'est pas parce que tella ara yid-neɣ, ma tdewwir kan dinna. Ok, c'est un constat. Tfehmeḍ-iyi-d, ça veut dire ass-agi ulac lḥukuma. Widak i ixedmen akken les commerces, c'est des jeunes, d irgazen, d imɣaren, d lxalat, d tiqcicin i ixedmen les commerces. Ɛni ur ẓrin ara belli lḥukuma tebluki? Non, mi xedmen quand même les commerces. Mais jamais tafeḍ win ad iruḥ ad k-yini lḥukuma tebluki-yi. Acuɣer? Parce que ixdem un commerce. Wigini ur xeddmen ara le commerce, mais lḥukuma tebluki-ten bac ur xeddmen ara le commerce. Ruḥ xdem tura ad nwali. Ad k-d-ifk un exemple, ad k-yini, wi nebɣa ad d-nawi aḥelluf ar tmurt. Gumman-ak aḥelluf, ruḥ awi-d aksum n taɣaṭ, ruḥ awi-d aksum. Ma yella deg ddehn-ik vraiment, tebɣiḍ ad trefdeḍ tamurt n Leqbayel, parce que msakit ttxelliṣen aksum ɣlay, netta war aḥelluf, awi-yasen-d n'importe quoi, l'essentiel ad d-irxis weksum-nni. Acuɣer i teṭṭaɛeḍ deg yilef? Acuɣer i teṭṭaɛeḍ deg kucun? Si M. Chiferkel, la religion a pris le terrain parce que on a laissé le terrain à ces islamistes. Et donc, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ deg wannect-agi? Bɣiɣ ad d-iniɣ, quand on veut, on peut. Teḍra-yaɣ am wid i yetteddzen deg waman. Mais, a wladi, a wladi, surtout que je lance un appel à ṣṣḥab tmurt. Wid i yellan di l'étranger, zemreɣ ad d-iniɣ selken. Tfehmem-iyi-d? Mi d iwlan deg tmurt, fell-awen i fi teddewwir. Tfehmem-iyi-d? A wi yufan, win izemren ad ixdem ḥaǧa, iruḥ ad tt-yexdem. Win yebɣan ad ixdem commerce, ad ixdem commerce. Win yebɣan ad ixdem l'association, yexdem l'association. Tfehmem-iyi-d? C'est très important. Mais ma tettabaɛem belli la mentalité n lejdud-nneɣ d inselmen, diri-tt, tura nɛawed la mentalité nekkni. Je préfère mille fois la mentalité n lejdud-nneɣ i ɣ-d-issekren deg lḥif. Aql-aɣ ass-agi nerwa, ur nezmir ara même pas nerfed iman-nneɣ. Acuɣer? Parce que llan les messieurs dames-agi-nni, ten-iɛin Rebbi. Si zik qqareɣ-awen-d ad ten-iɛin Rebbi. Wa mazal awen-d-iniɣ, ad ken-iɛin Rebbi di lecɣal-nwen. Mais parce que mačči d la faute-nwen. Tagi ad d-tuɣal arma d taqcict-nni i iceṭṭḥen akken di TikTok. Mačči d la faute n teqcict-nni, d la faute n widak-nni i yettpartajin, akken s-ixeddmen des j'aime. Donc kunwi, mačči d la faute-nwen, d la faute n widak-nni i ken-ittabaɛen, akken i qqaren-awen-d bravo, kemmlet, kemmlet, kemmlet. Ad s-tiniḍ i yiwen, efk-iyi-d. Ad s-tiniḍ i yiwen, efk-iyi-d. Qenneɛ-iyi belli l'islam ibloki le développement de la Kabylie. Ad k-yini, ima truḥeḍ ad tjewǧeḍ, ad d-tawiḍ ccix. Fket-iyi-d la réponse, a wladi. Est-ce que ma tewwiḍ-d ccix ad tjewǧeḍ, teblokiḍ le développement de la Kabylie? Yerna llan lɛibad ad k-ruḥen ad k-yini, bien sûr, k-yini, bien sûr, bloquer la Kabylie, bien sûr, bloquer la Kabylie. Amek tewwiḍ-d ccix, yeɣra Lfatiḥa, tjewǧeḍ, ibloki-yak la Kabylie? Ya wladi, fiqet-d, fiqet-d, teddewwir fell-awen. Teddewwir fell-awen. Tfehmem-iyi-d? Nekk, j'aimerais bien ass-agi, wid i yi-qqaren akkagi belli Ṭariq c'est un musulman, et cetera. Et alors? Et alors? Ah, je suis musulman, et alors? Kecmeɣ-ak-d aɣbel, kečči d acu-k? Ur tekcim ara akk aɣbel d acu-k. Le sujet était très simple. Qennɛet-iyi. Acḥal i d-yulin, acḥal i d-yulin, ya la plupart deg-sen yiwen ma yeqqim di le sujet. Ffɣen merra i le sujet. Yiwen ad k-d-iḥku f lḥukuma, yiwen ad k-d-iḥku f l'indépendance, yiwen ad k-d-iḥku f zzwaǧ, yiwen ad k-d-iḥku, alors que le sujet, il était très simple. Amek l'islam il a bloqué la Kabylie? Tfehmem-iyi-d a wladi? Donc, l'islam, il n'a pas bloqué la Kabylie. Ccix Lǧameɛ, il n'a pas bloqué la Kabylie. Mais d nekkni i yeblokin le développement de la Kabylie parce que les sujets i yellan plus importants ur ten-id-neqqar ara. Nhedder-d juste f les bêtises. Ad k-d-iruḥ yiwen ad k-yini, wa, lǧameɛ acḥal i itett d aman, acḥal i itett d trisiti. La maison jeune, acḥal i itett d aman, i itett d trisiti. Ixxamen, la famille nombreuse, acḥal i tetten d aman, acḥal i tetten d trisiti. I ma yebɣa yiwen ad iẓẓal, il est où le problème? Nebɣa ad nili c'est un pays laïque. Ad k-qqaren lɛibad, nekkni nebɣa ad nili laïque. Ok. Ili-k laïque, ur t-id-qqar ara d aqemmuc, mačči d aqemmuc kan. Ili-k laïque. Tu veux être laïque, tu veux être démocrate, accepte. Sauf que l'intelligent ad iwet par tous les moyens bac ad d-yaf une solution i problème. Kunwi, vous donnez des constats, mais vous ne donnez pas de solution. Seknet-iyi-d la solution, tura ma tessufɣem-d aqbayli deg tneslemt, teǧǧam-t weḥd-s. Anida-w? D acu i txedmem de bien? Parce que juste tekksem-t-id deg tneslemt. Est-ce que tufam-as-d lxedma? Est-ce que tufam-as-d axxam? Est-ce que tufam-as-d ad ijweǧ? Est-ce que tufam-as-d lviza anda ara iruḥ neɣ je ne sais pas quoi? Est-ce que tɛawnem-t bac ad s-txedmem ayen des attestations bac ad d-iruḥ ɣer Fransa, ur s-teqqarem ara kkes-d ɛeryan ad kem-ẓreɣ qbel? D wagi, kkes-d yiwen deg l'islam, efk-as autre chose. C'est très facile bac ad truḥeḍ ad d-tewteḍ f n'importe qui neɣ n'importe quoi, ma ur d-tettakeḍ ara la solution deffir. Mais mačči d la faute-nwen. C'est pas de votre faute. Kunwi txeddmem ayen umi tzemrem. D'ailleurs, yella yiwen, tebɛeɣ live-is ussan iɛeddan. Tfehmem-iyi-d? Yenna-yas, zgelli, yenna-yas, oui, iḥbes parce que ur t-ttabaɛen ara medden. Ḥesseɣ-ak i live-ik. Anida? Anida? Asmi d-ssufɣen akken i la rumeur deg wayen illan. Ruḥen-ak lɣaci. Ttaken-ak-d des conseils. Nnan-ak a winnat, acuɣer tettɛawadeḍ notre sujet, ahi ad d-tawiḍ lɣaci, teqqareḍ d acu i s-tenniḍ? Acu tenniḍ-as? Cfiɣ très bien. Tenniḍ-as, d ayen i ssneɣ ad xedmeɣ, d ayen i ḥemmleɣ ad xedmeɣ. Ça veut dire tellimitiḍ. D ayen i tessneḍ ad txedmeḍ, d ayen i tḥemmleḍ ad txedmeḍ. C'est vraiment dommage. On est arrivé au stade où tout ce qu'on fait est un choix, alors s'il y a un sous-développement. Eh, Youssef, ad ak-d-iniɣ. Ad ak-d-iniɣ, c'est... Ad awen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, teddewwir fell-awen a Leqbayel. Xedmeɣ-awen-d yiwen live yiwet tikkelt, malheureusement, c'est que ur tetbiɛem ara, yeḍra-d ubaxix. Atan ttawin-ken ar yiwen ubrid anida ad txellṣem, ad tt-txellṣem mliḥ, mliḥ, mliḥ akk-ya. Tfehmem-iyi-d a wladi? Mais vous avez, mais c'est votre choix. Yiwen ur ken-yubliji ad tetbeɛem wayen, ad tetbeɛem wagi. Les obstacles de développement, c'est la débauche, l'alcool. Tanemmirt-ik a Buɛqil, a Muḥend Waɛmer. Les obstacles du développement, c'est la débauche, l'alcool, la drogue, le vol, le viol, et cetera, et cetera. Wagini, ça freine le développement de la société. Oui, je suis d'accord. Bah oui, il a raison, pourquoi parler de quelque chose qu'il connaît pas? Donc, tfehmem-iyi-d a wladi, tfehmem-iyi-d. Mačči d problème d nutni. Non. Nutni, c'est pas un problème. Un constat, c'est très facile ad t-id-ixdem yiwen. Les constats, xeddmen akk les constats. Acu umi qqaren les lanceurs d'alerte? Xedmeɣ-awen-d yakan live fell-as. Un lanceur d'alerte, mecki yella uproblème, yiwen ad d-yini ḥadret, atan yella, bac ad nesyit amek ara t-nivitit. Mi ass-agini, a wladi, nekkini, Ttwaliɣ-t, ḥessiseɣ, tabaɛeɣ-ten merra. Wigi merra i ihedder akka, tabaɛeɣ-ten merra. Mais jamais kecmeɣ deg live-nsen. Jamais sxeṣreɣ-asen, jamais xedmeɣ-asen-d commentaire, jamais. Ayen i yi-iɛeǧben ad t-id-awiɣ, ayen i yi-iɛeǧben ad wteɣ ad ɛeddiɣ. Je respecte leur opinion. Je respecte leur débat. Je respecte la critique i xeddmen envers les autres. Tfehmem-iyi-d? D'ailleurs, yella yiwen, wagi k-yennan belli ur yessin ara l'islam, ur ilaq ara ad yehder. Ttwaliɣ les lives, la plupart du temps, ur yettaǧǧa ara lɣaci ad hedren. Il monopolise la parole, ur yettaǧǧa ara lɣaci ad hedren. Et donc, il faut voir les choses différemment. Ass-agi-nni, nekk ur d-heddreɣ ara i wid i d-ihedren fell-i. Au contraire, nekkini, bɣiɣ ad s-wexxren ccix lǧameɛ, wexxren-as. C'est mon but. Ass-agi heddren fell-i, je suis fier. Merci beaucoup. Ça veut dire, je vous ai touché. Et je suis fier de moi. Tfehmit? Asmi d-heddreɣ ɣef la psychologie du comportement, amek ara tṛebbim dderya-nwen, amek ara nṛebbi dderya-nneɣ. Tfehmit? Bac ad s-teqqareḍ ara, ah, yefka-d les conseils kan iman-is. Amek ara nṛebbi dderya-nneɣ, amek ad nesker la société, nehder-d ɣef tmeṭṭut, ɣef lḥeqq n tmeṭṭut, et cetera. Ass-agi ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa, hedren-tt-id. Ini-as, deg l'islam kksen-as i tmeṭṭut lḥeqq-is. C'est de l'hypocrisie. Vous êtes des hypocrites. Weltma, l'islam yekkes-as lḥeqq-is. Mi nekk d weltma, nekk ad s-fkeɣ i weltma. Ad s-fkeɣ lḥeqq-iw i weltma. Espèce d'hypocrite. Rran-tt f l'islam. Ma d agla yiwen ur yebɣi ara ad s-yefk lḥeqq i weltma-s, neɣ ad s-yefk quelque chose i weltma-s, yeqqar l'islam i ɣ-iḥeṛṛmen. Ah, melmi wen-iɛǧeb? D l'islam, d lɛali-tt. Akka, ah? Nekk, weltma taɛzizt. Weltma taɛzizt. Ma tewwi-d asefk ad s-d-fkeɣ. Ur ṭṭalayeɣ ni tineslemt, ni lḥukuma, ni rien du tout. D weltma, c'est ma sœur. Tfehmem-iyi-d? Ma demi-sœur. Ur tesɛi ara akk yal droit akk. Une demi-sœur ur tesɛi ara droit. Soi-disant. Peut-être ay tɣelṭeɣ, peut-être merrgeɣ-tt. Lḥukuma ad d-tini, plutôt l'islam ad d-yini, ur s-tettelḥaq ara, nekk ad s-leḥqeɣ, parce que d weltma. Kunwi i teddaryem dagi, tekkatem aɣyul ad teddaryem taberdut, teqqar l'islam iggumma ad s-yefk lḥeqq-is i tmeṭṭut. Amek akka ur s-yefk ara lḥeqq-is i tmeṭṭut? Amek? Amek? La religion, c'est une chose, nos mentalités, c'est une chose. Notre responsabilité est autre chose. Je salue ṭṭebbat i yellan deg tmurt. Je salue les avocats i yellan deg tmurt. Je salue les juges i yellan deg tmurt. Je salue les techniciens i yellan deg tmurt. Je salue tous les salariés i yellan di tmurt, i yettɛicen, i ixedmen di commerce, i ixedmen des associations, ur ten-ttjin ara l'islam. Je vous salue. Hata. Ma d agla vraiment, vraiment, d l'islam i yeblokin le développement de la Kabylie, je vous salue. D irgazen, d lxalat, steɛṛfeɣ s yis-wen, parce que malgré les obstacles, malgré lḥukuma d'un côté, l'islam d'un côté, mais vous n'avez pas fait de constat, vous avez agi. Ça veut dire txedmem un commerce. Tfehmem-iyi-d? Umbeɛd ay d-iruḥ yiwen ass-agi, ay d-iqqar nekkini, tineslemt tegguma ay teǧǧa ad xedmeɣ. Lḥukuma tegguma ay teǧǧa ad xedmeɣ. C'est de l'hypocrisie, tagi s-qqaren. Tfehmem-iyi-d? Qqaren-as c'est de l'hypocrisie. Si je veux, ma bɣiɣ ad s-fkeɣ i weltma, ad s-fkeɣ i weltma. Ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna deg tneslemt nekkini. Ma ruḥeɣ ad zewǧeɣ, ad k-yini baba-s, ḥemmleɣ tameṭṭut-agi. Ḥemmleɣ-tt. Ad k-yini ṣelli-d ɣef nnbi, ad ṣelliɣ ɣef nnbi, ad xemmeɣ parce que j'aime cette femme. Parce que tameṭṭut-nni ɛzizet fell-i, parce que ẓriɣ ad yi-texdem axxam. Poser-d la question, ini-ak ma tenna-yak. Nniɣ-as ad dduɣ deg lebɣi. Ah ben, nekk ad s-iniɣ eǧǧ-itt tfuḥ. Eh ben, ass-agi-nni, eh ben, je change. Ass-agi-nni, ay d-yini ṣelli ɣef nnbi, ad ṣelliɣ ɣef nnbi, ad ṣelliɣ ɣef Rebbi, ad ṣelliɣ ɣef kullec merra akk. Juste tameṭṭut-nni parce que ḥemmleɣ-tt, parce que ẓriɣ d nettat ara yi-ixedmen axxam. Donc ass-agi-nni, mačči ṣella ɛla nnbi ara yi-kksen tameṭṭut. Ass-agi ma ḥemmleɣ tameṭṭut, je vais tout faire bac ad tt-id-awiɣ. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi-nni, il y a des problèmes de la société-nneɣ. J'aimerais bien kunwi i yellan intellectuels, au lieu ad theddrem f l'islam, ad ɣ-d-tafem des solutions i tmurt. Tfehmem-iyi-d? Ad ɣ-d-tafem des solutions. Teqqareḍ Ferkel Tariq, mačči d apsikuluг winna, mačči d apsikuluг. Lekra kwasi d apsikuluг nekki. Vive l'internet. Vive l'internet. Tfehmem-iyi-d? Il y a psychologue, c'est le diplôme, il y a un psychologue, c'est autre chose. Ma tebɣam ad tfehmem. Ass-agi-ni parce que tḥercem, tefkam des constats. Fket-aɣ-d des solutions. Fket-aɣ-d amek ara ndévelopper tamurt n Leqbayel. Fket-aɣ-d. Ẓriɣ ara ma d nekkini i yesɛan problème, ttfiqeɣ akk leḥwayeǧ am tigi, neɣ llan lɛibad i ifaqen qemcen allen-nsen ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna. Tura win i iqemcen allen-is ur tuqiɛ ara lmeɛna, c'est très grave, parce qu'on peut pas laisser faire ce genre de choses. On ne peut pas. On ne peut pas. Ad d-iruḥ yiwen ad k-yini, i k-yettɛic deg l'Europe, ad k-yini semmeḥ-iyi, ur zmireɣ ara ad développiɣ tamurt n Leqbayel parce que tesɛam l'islam din. Ssufɣet-ten après ad ruḥeɣ ad wen-développiɣ tamurt. Bravo. Bravo. Tecfim ara tikkelt iɛeddan i wen-d-nniɣ yiwen ixeddem-d live, iqqar-asen i les jeunes msakit, iqqar-asen ruḥ qablet iǧadarmiyen. Ruḥen leqḍen-ten merra, après iqqar, aywa ad naf la solution amek ad ten-id-nessufeɣ deg lḥebs. Tecfim ara i tagi, ah? Tecfum ara. Teḥsisem ara. Ini-ak, je suis d'accord, ini-ak, avec toi, mais on a besoin d'un psy, d'un mécanicien, d'un agriculteur, chacun de son domaine. Ay aqbayli kabyle, ma k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Widak-agi nḥeqqer-iten, widak-agi d-tuddreḍ akka, merra ttwaḥeqren. Ad ruḥen ad xedmen wigi merra d-tuddreḍ akka, ad xedmen des lives, yiwen i ten-ittabaɛ. Ad k-d-ixdem yiwen live, ad k-yini tineslemt diri-tt, ad t-tebɛen merra. Lislam ay tettmeslayeḍ a gma yefreq. Tiwacu? Lislam, tenna-k, c'est très grave. Tenna-k lislam ifreq tiwaculin. Ala, c'est notre mentalité. On est, nekcem deg yiwen l'intégrisme, mais c'est incroyable. Nekcem di l'intégrisme. Amek ad d-iruḥ nekk lislam ay ifreq nekk d gma? Ad ruḥeɣ ad wteɣ gma s tgelzimt parce que yenna-d lislam wwet-it parce que kkes-ak ciṭuḥ deg lqaɛa? Non. Non. Ur ttarrat ara f lislam, ẓriɣ ad k-d-iniɣ, Leqbayel ruḥen dans la dérive. Ur ttarrat ara f lislam. Ala, c'est le fruit de votre travail depuis des années. Vous avez très mal agi, vous avez fait une très mauvaise stratégie. D kunwi i yewwin tamurt n Leqbayel dans la dérive. Tanemmirt-ik a Kamal Nas. Tanemmirt-ik. Tfehmem-d a wladi. Et donc, mazal yexdem-d live zgelli. Anida il m'a critiqué. Après, ceyyeɛ-d lɣaci, ini-as i Ṭariq ad d-yali di live-inu. Bac ad xedmen dinna ssirk. Tfehmeḍ-iyi-d? D ayen i yeḍran iḍelli. Par respect, win i ɣ-id-uliɣ iḍelli. Par respect, malgré tesseḥbseḍ-iyi-d deg live. Malgré demandiɣ-ak-d, nniɣ-ak-d atan ɛawdeɣ-d l'invitation. Ssali-yi-d, teggumaḍ ad iyi-d-tessaliḍ. Ur yi-ttceyyiɛet ara lɛibad bac ad iliɣ di live-nwen, bac ad iyi-tettbloquem par la suite. Ce n'est pas bon. Ce n'est pas bon. Tfehmeḍ-iyi-d? Yenna-yak yiwen, yak turiɣ, yenna-yak teblokiḍ-iyi. Ḥebseɣ-t. Oui. Oui. A Lwennas i ẓriɣ, ḥebseɣ-k, oui. Fkiɣ-ak-d un sujet, tbeɛ le sujet. Tura ma teɣriḍ, ma tesɛiḍ dagi deg uqerruy-ik, tbeɛ le sujet. Nniɣ-ak-d qneɛ-iyi. Ur yi-ttruḥ ara ar tneslemt ma yettẓalla neɣ yettẓalla lɛebd neɣ yettẓalla. Qneɛ-iyi. Yiwet s yiwet teffɣeḍ i le sujet, et en plus tu imposes tes idées. Amek i tebɣiḍ ad k-ḥebseɣ ara, a mmi-s n tmurt? Amek i tebɣiḍ ad k-ḥebseɣ ara? Truḥeḍ a Monsieur Lwennas, truḥeḍ ulac live ur d-tuliḍ ara bac ad thedreḍ fell-i yir lehdur. A Lwennas, nekki je te respecte. Tfehmeḍ-iyi-d? Je te respecte beaucoup. Tebɣiḍ ad truḥeḍ ad tcetkiḍ, ruḥ ad tcetkiḍ. Ruḥ ad tcetkiḍ belli ḥebseɣ-k deg live. Ad k-ḥebseɣ deg live, ih, ad k-ḥebseɣ. Yerna uqbel ad d-taliḍ, nniɣ-ak-d ssneɣ-k, tabaɛeɣ les lives-inek, je n'ai jamais intervenu dans tes lives. Je ne suis pas d'accord f ayen i fi theddreḍ, eh ben d acu i xeddmeɣ? Kkateɣ ttɛeddayeɣ. Keččini ad d-truḥeḍ, ad iyi-tchanjiḍ le sujet, wa iyi-tampuziḍ le sujet, yerna k-qqareɣ a wlidi, uɣal-d le sujet, ad tgamiḍ, bien sûr ad k-ḥebseɣ. Ad k-ḥebseɣ, ih. Acuɣer aqbayli ass-agi ur izmir ara ad iṭṭef un débat f le sujet i d-tefkiḍ? Ass-agi, ad s-tiniḍ taḥlawat, ad k-yini, oui, taḥlawat, la gélatine de porc, akkit, et cetera. I tixret-aɣ i la gélatine de porc, tixret-aɣ. Ayen i tettlusem illa deg-s uḥelluf, ayen i tettettem illa deg-s kullec. Rray-awen tura, rray-awen, c'est trop. C'est trop, tessegnem tamurt n Leqbayel, tessegnem, c'est un peu trop. C'est un peu trop, anida ara twaliḍ belli des intellectuels kabyles, Leqbayel-nneɣ, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, sɛan deg uqerray-nsen, ad k-d-yali dans un live, ad s-tiniḍ tbeɛ le sujet, kif ɣer le sujet. Est-ce que, ur fhimeɣ ara. Bɣiɣ ad fehmeɣ, ur fhimeɣ ara. Wteɣ akk par tous les moyens. Amek ara fehmeɣ, ur fhimeɣ ara. Tura mi kan wagi, tura ali-d di live-iw. Atan ad d-aliɣ di live-iw, d acu ara txedmeḍ? Tu vas me ridiculiser. Ad d-aliɣ a mmi-s tmurt, ad d-aliɣ, ad d-aliɣ. Ad d-aliɣ, ad k-d-hedreɣ. Mi ttblukit ara. Nek d aǧib, nek cela, d'ailleurs, si tu leur enlèves la religion, ils sont directement à Rodrus. Voilà, tout à fait. Sen-tekkseḍ la religion, zemren ad xedmen absolument rien. Et donc, ass-agi, je respecte lxedma-nwen. Tekkatem tneslemt, ok, y a pas de problème. Mi tamurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel, truḥ dans la dérive totale. Mačči nekk ara iḥeggren. Mačči Ṭariq Falkan ay iḥeggren iman-is f tmurt n Leqbayel, ma truḥ dans la dérive. Tfehmem-iyi-d? Truḥ dans la dérive neɣ ur truḥ ara? Ur zmireɣ ara. Wwin-ken, wwin-ken a wladi deg yiwen webrid, wellah a wladi, wellah, wellah, wellah. La plupart ma ẓran anda teddun. La plupart, Leqbayel-nneɣ ur ẓrin ara d acu i ten-id-yettrajun. Ur ẓrin ara d acu d lmeɛna. Ad wen-d-ɣreɣ juste yiwen, ad wen-d-ɣreɣ juste yiwen uyennat, raju. Ad wen-d-ɣreɣ juste yiwen umessage. Ur d-qqareɣ ara, ur d-qqareɣ ara anwa i yi-d-yennan, mais ad wen-d-ɣreɣ juste un message. Ata. Yenna-k, mais laisse-les faire leur travail tranquillement pour l'intérêt de la Kabylie. Ce qui veut dire, au fait, ad tekkateḍ f tneslemt, c'est l'intérêt de la Kabylie. L'intérêt de la Kabylie, a monsieur, c'est le développement économique, social, nezmer ad d-nini même culturel. Tfehmem-iyi-d? Akken ur d-ikeččem ara kan tneslemt ar ixxamen-nwen, comment se fait-il yekcem-d ar la société-nwen? Ce qui veut dire ur tedduklem ara. Donc ass-agi, au lieu theddrem f la religion, hedret f l'union. Je pense d l'union waqila ara ken-issawḍen ar lebɣi-nwen, wala la critique. Parce que dans la critique, d acu i txelqem? Txelqem des frustrés, txelqem-d aussi des intégristes. Ass-agi-nni, mačči d ineslem ad d-iruḥen ad yi-nɛer di live-inu, d aqbayli ad d-iruḥen ad yi-nɛer di live-inu. Acuɣer? Parce que je ne suis pas d'accord belli tineslemt tdétruit la Kabylie. Comme je ne suis pas d'accord yid-s, ça veut dire je suis contre. À partir du moment où je suis contre, ad k-d-ssufɣen s kra n wayen yellan merra deg lqaɛa, Rebbi ad k-t-id-ssufɣen. Ixeddem d lḥukuma, ixeddem d inselmen, ixeddem d kullec. On n'arrive même pas à faire un débat. On n'arrive même pas ad nẓer d acu umi qqaren un débat. Tfehmem-iyi? Llan lɛibad, ils arrivent pas à exister. Tfehmeḍ-iyi? Ils arrivent pas à exister. D acu ara xedmen? Ad ruḥen ad xedmen deg les conneries bac ad existin. Ci qqaren Iṛumyen, qqaren-ak, le ridicule ne tue pas. Ben, effectivement, le ridicule ne tue pas. Tfehmem-iyi-d? Le ridicule ne tue pas. Nniɣ-as asmi i ixeddem f la psychologie, ttabaɛeɣ-t akka de temps en temps. Asmi i yekcem la politique, ur t-ttabaɛeɣ ara. J'ai pas le droit. Keččini tesɛiḍ le droit, nekk j'ai pas le droit. Keččini tesɛiḍ l'opinion-inek, je le respecte. Pourquoi tu respectes pas le mien? Nniɣ-ak c'est l'islam qui a détruit l'âme, ṛṛuḥ n Leqbayel. Oui, c'est à cause de l'islam que nos compatriotes m'insultent. Mačči d Ccix Lǧemɛa i d-ineɛlen. D aqbayli i yi-ineɛlen. Donc, ini tura ma d agla d tineslemt i yi-ineɛlen neɣ d lɛibad-agi i yi-ineɛlen. Azul a Mustapha. Ceux qui nous parlent de la religion ne sont pas des économistes, ce sont des intellectuels kabyles. Les intellectuels kabyles. Un intellectuel kabyle ad k-d-yefk une solution à un problème, ur k-d-yettak ara des constats. Ça fait des années. Ay aqbayli kabyle. Ẓriɣ ara, d ayen i yellan. D ayen i yellan. D ayen i yellan. Qqareɣ-ak, le constat, c'est simple. Mais fkiɣ-d la solution. Ma d agla kisen tsemmaḍ akka des intellectuels kabyles, bah, ilaq ad ɣ-d-fken des solutions. Vous parlez comme si vous voulez dire que ceux qui parlent de l'islam sont eux ont fait des débauches. Oui, ils ont fait des débauches a mmi-s n tmurt, oui, exactement, aqiqi aqbayli, ils ont fait des débauches. Tekksem-d lɛibad dans le conservatisme, ur sen-tefkim ara une solution. Ur sen-tefkim ara abrid, l'alternative. L'alternative, ça veut dire ad t-id-tekkseḍ deg umkan-agi, ilaq ad s-tefkeḍ amkan nniḍen. Nekkni nekkes-iten-id kan, neǧǧa-ten ruḥen. C'est pour ça, ass-agi-ni, tamurt n Leqbayel tessaweḍ anda tessaweḍ. Tfehmem-iyi-d? Mais n'empêche, je respecte, parce que, akka i wen-d-nniɣ, mačči d nutni i d aproblème. D aproblème wid i yettabaɛen, ttamnen, ur ttruḥun ara même pas ad vérifiyen leḥwayeǧ sur internet. Ad k-yini ma teɣriḍ Leqran, ad yi-d-tefkeḍ, ya ɣer Leqran, ur bɣiɣ ara ad ɣreɣ Leqran, ur bɣiɣ ara ad k-d-fessreɣ, ur bɣiɣ ara absolument rien. Gers tagi deg uqerruy-ik. C'est pas la religion qui m'intéresse, c'est le kabyle qui m'intéresse. C'est l'avenir du kabyle qui m'intéresse. Donc l'islam, moi, ça m'intéresse pas. Ccix lǧameɛ, ça m'intéresse pas. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, amek lǧameɛ ad ifrini le développement n tmurt n Leqbayel. Ccix lǧameɛ ass-agi ma iruḥ-d, je ne sais pas anda ɣ-t-id-ceyyɛen. D'ailleurs, semman-asen akk des DRS, du FBI, CIA. Semman-asen akken ad jɛren akk lɛibad deg tmurt akk i titu, ad ten-ikcem akk lweswas akk, et cetera. Ad walin ccix lǧameɛ, ad ttweswisen akk i titu. Tfehmem-iyi-d? Ẓram lxuf, d acu i yexdem lxuf? Ẓram la plus grande muraille du monde, c'est la muraille de Chine. Ur tettwabna ara i ccbaḥa, tettwabna s lxuf. Ugaden far l'envahisseur ad asen-yekcem. Tfehmem-iyi-d? Ugaden far l'envahisseur. Bnan lḥiḍ i bac yiwen ad asen-d-ikcem. Donc lxuf a wladi. Tturaren f lxuf bac ad tagadem, bac ad tettabaɛem deffir, ma kan kra ur illi. Boualem Saadi, c'est tout à fait ce que j'ai dit. L'homme intelligent trouve des solutions, l'homme sage évite les problèmes. D ayen i k-d-nniɣ exactement. Tura wigini, nekkini, lukan vraiment bɣan ad xedmen lḥaǧa i tmurt n Leqbayel, tilaq i d-ufan des solutions. Le constat est là. Lḥukuma tkerh-aɣ, inselmen di terwina. Ilaq ad d-naf une solution. Amek ara nwexxer lḥukuma, amek ara nwexxer l'islam, bac ad d-nerfed iman-nneɣ. Akken i xedmen, akken i lɛibad i ixedmen les commerces, i yuɣalen d ṭṭebbat, akk, et cetera. I wen-d-nniɣ, je vous tire chapeau. C'est exactement la même chose. Widak-nni ur ṭṭalen lḥukuma, ur ṭṭalen inselmen. Bɣan, sɛan les idées, ils les ont mis en place, xedmen des commerces, refden iman-nsen. Tfehmem-iyi-d? Donc tura, ma la tessekrem-iyi-d nekkini ccɣel, nekk ad ken-id-ssekreɣ d ccɣel. Tfehmem-iyi-d? Nekk daɣen ad ken-id-ssekreɣ d ccɣel. Aya ad nmeskar-it d ccɣel, ad nẓer anwa ara, kenwi aql-aken deg 10 yid-wen, neɣ deg acḥal yid-wen i tellam. Maɛlic. Atan deg 10, akka weḥd-i. Weḥd-i lliɣ. Ad nẓer anwa irebḥen à la fin. Mais tant que aqbayli ur yettxemmim ara, tant que d kenwi ara irebḥen. Asmi ara d-ifiq uqbayli, après ad ikreh taqbaylit, mais définitivement. Acuɣer? Parce que on l'a mené en bateau. Depuis des années, yefreḥ meskin, yenwa belli d ṣṣeḥ, belli d ṣṣeḥ, ad iɛic bien di tmurt n Leqbayel. Parce que yenna-yas yiwen, yenna-yas, asmi ara nili weḥd-nneɣ, ad nili le meilleur pays du monde. Mais j'aimerais bien savoir amek. Ass-agi-nni, les problèmes gar les familles llan. Ass-agi les problèmes gar waytmaten llan. Ass-agi les problèmes gar lǧiran llan. Ass-agi les problèmes gar les collègues n lxedma llan. Ass-agi les problèmes gar les commerces llan. Amek ara nili le plus grand pays du monde? Amek ara ttasmen fell-aneɣ leǧnas bac ad uɣalen am nekni, alors que tifelfelt ur tt-id-nxeddem ara? Tura ma tagla tebɣam ad tesberfdem la Kabylie, ayyaw xedmet l'agriculture. Taṭumaṭict ur tettwaxdam ara di tmurt n Leqbayel. Teqqarem kenwi d l'islam i ken-inɣan. Ba d l'islam merra i ixeddmen, d imselmen merra, deg Aɛraben, i ixeddmen tafellaḥt. D nutni, c'est grâce à nutni i nsett. Monsieur Qiqi, kan ad k-blokiɣ, parce que keččini tu me cherches depuis tout à l'heure. Aya, tanemmirt-ik, bqa ɛla xir a Monsieur Qiqi. Voilà. Tfehmem-iyi-d a wladi? Donc ça fait un petit moment wagini i d-yettcerci, donc commencer yiwen yiwen ad ten-tblokiɣ, ad uɣaleɣ ar win ixeddmen akken zik. J'ai une question: qui a détruit Union des Kabyles? Ba d nekkni, ba d les idées am tigi. Ay aqbayli, anwa i k-d-iterwin, anwa i k-id-iterwin, kečč d gma-k? D kečč neɣ d gma-k, yiwen deg-wen. Comment que ça se fait, tameṭṭut, tameṭṭut, yemma-s n urgaz ur tettqadar ara tisrit-is? Ad inselmen i d-ikecmen axxam-ik? Comment se fait-il argaz ad ikkat tameṭṭut-is? D inselmen i d-ikecmen, ini-ak wwet tameṭṭut-ik? Aw! Ad truḥeḍ ad txedɛeḍ tameṭṭut-ik ar berra, d lislam-ik i nruḥ ad txedɛeḍ? Yaw, fiqet-d ciṭuḥ, fiqet-d. Il faut qu'on fasse un stage chez les At Meẓẓab Ṭarif. Tanemmirt-ik a Naǧib. Ad nxemmem les stages partout. C'est eux qui accusent l'islam, c'est l'extrême droite kabyle malheureusement. Yar d acu faqen ara Leqbayel-nneɣ, ad k-d-iniɣ d acu faqen ara. Nekcem deg yiwen extrémisme incroyable. Nebɣa la démocratie, nekkni yakan on n'est pas démocrate. Nebɣa la liberté d'expression, nekkni yakan nettekkes awal i lɛibad, ur ten-nettaǧǧa ara ad hedren, nettmanasi-ten. Nini nebɣa merra, nekkni nxeddem-it. Ad neqqar les islamistes c'est des intégristes, ad tafeḍ kra n Leqbayel, ma ur teddiḍ ara yis akkin ara k-d-issexṣer, wa k-id-yettcerci, wa. Il est où la différence? Fket-iyi-d la différence entre un islamiste intégriste et un kabyle intégriste. Fket-iyi-d la différence. Ah, wagi kečč ad k-d-iniɣ di la constitution. Di la constitution. Ya Massinissa, Massinissa, tixer-aɣ i la constitution, lɛibad merra xedmen les commerces. Ur ḥeqqret ara irgazen. Ur ḥeqqret ara ṭṭebba i d-ikkren sous la constitution. Ur ḥeqqret ara les commerçants i d-ikkren sous la constitution. Wid ur ḥeqqret ara. C'est pas parce que iruḥ-d yiwen ini-ak-d la constitution i ɣ-ibloki, kečč ad truḥeḍ ad yi-tt-id-tessufɣeḍ dagini. Meyyez ciṭuḥ a Massinissa. Ruḥ, ruḥ, ruḥ ad twaliḍ, ruḥ ad twaliḍ s wallen-ik. Ifka-yak Rebbi aqerruy. Theddeḍ, tketbeḍ tafransist d afelleq akk ya. Ce qui veut dire, tzemreḍ ad truḥeḍ sur internet, ad truḥeḍ ad teẓreḍ est-ce que c'est vrai ou pas. Juge s yiman-ik. Pose-toi la question, ini-as comment se fait-il que wagi la constitution tebloki-t, wagi ur tebloki ara. Pose-toi la question, et où? Ah, tanemmirt-ik ay aqbayli, atan tura tkecmeḍ-d, atan tkecmeḍ-d ar ṣṣwab. Ini-k toute forme d'intégrisme, c'est pareil. Tanemmirt-ik ay aqbayli, atan tkecmeḍ tura le sujet. I tanemmirt-ik tameqqrant. Tfehmeḍ-id? C'est ça le plus important. Mačči d ayen i nekreh ara nxeddem. Ass-agi neqqar Iɛraben ur ɣrin ara, nekkni aql-aɣ neɣra, nesɛa l'internet, on se documente même pas. I d ad truḥeḍ ad tessaliḍ lɛebd, ad s-tiniḍ, efk-iyi-d, qneɛ-iyi belli tamaziɣt, belli d inselmen i yeblokin lislam, ad k-d-ihedder f lḥukuma, ad k-iqqar ccix lǧameɛ DRS, ad k-iqqar wa ctenǧayen s waman, ttbezziɛen-aɣ aman, akked et cetera. Ctenǧay ibloki-yak le développement tmurt n Leqbayel. Ibloki-yak s uɛrur-is. Et c'est parce que tessared aɛrur-is i ibloki-yak Leqbayel. Amek, amek, ya Rebbi, ya Rebbi, amek, amek le niveau-nneɣ ad issiweḍ yiwen ad s-tiniḍ efk-iyi-d une solution, ad k-yini wayen issurid aɛrur-is s waman. Ibloki-yi. Ibloki, ur twalaḍ ara, tu es pervers, neɣ d acu? Tu es pervers, ur twalaḍ ara aɛrur-is. Et ça va pas, iqerḥ-ik lḥal, acu ur twalaḍ ara? Iɣaḍ-ik lḥal, acuɣer tameṭṭut i teffer texdem lḥiǧab ur tt-twalaḍ ara? Aql-aɣ dagi di tmurt n Fransa, lḥiǧab jamais, jamais, jamais ibloki yiwen. Llan des intégristes dagi di Fransa, di Rumi, c'est des intégristes, ur qebblen ara tameṭṭut i ixedmen lḥiǧab. Oui, je suis d'accord. Mais tani i ixedmen lḥiǧab, tesɛa l'éducation derrière. Donc tettwarebba, texdem lḥiǧab parce qu'elle a envie de le faire. Mais ur teɣḍel ara Fransa. Arrêtez. Ah, ini-awen aqbayli kabyle, ini-awen l'islam et l'État ont acheté les Kabyles pour la détruire, a gma. Donc, nuɣal-d ar tin iṣurdiyen. Donc, ass-agi, nuɣal ar tin iṣurdiyen belli aqbayli, ass-agi d idrimen, d iṣurdiyen, d iṣurdiyen, d iṣurdiyen. Ah, c'est ça. Nek la base du développement, c'est l'école. Oui, mazal ad d-uɣalen ariḍa, Mazal d-uɣal ara lekra, mačči keččini, ay azɣar. Mazal d-uɣal ara kini, aqcic ma iruḥ ar lkuliǧ ad t-sɣarayen f lmeytin akk i titu. Ccix-nni d aqbayli. Même c'est d leqraya, lkuliǧ, et cetera, n'empêche que d-taweḍ axxam, sefhem-as i mmi-k. Nekkni nekker-d akk sous le régime de l'État. Amek ass-agi nekkini, ayen i ɣriɣ, ni l'islam, ni l'État, ils m'ont pas empêché nekkini. Donc arrêtez de trouver des boucs émissaires. Arrêtez de faire des constats. Fket-aɣ-d des solutions. Fket-aɣ-d des solutions. Tagini, c'est très important. Fket-aɣ-d la solution. Amek ara nexdem? Ok, le constat, il est là. Je suis d'accord yid-wen. Je suis d'accord à 100%. L'islam yettefrini tamurt n Leqbayel. Ok, mais fket-aɣ-d la solution. C'est pas parce que ad twexxreḍ lɛibad deg l'islam, parce que l'islam ur tezmireḍ ara ad twexxreḍ deg tmurt, a mmi-s n tmurt. Ur tezmireḍ ara. Tu ne peux pas. D takemmict i d-iwexxren deg l'islam. Tfehmeḍ-iyi-d? Ur k-tteffɣen ara. Ass-agi-nni, aqbayli, c'est un neutron libre. C'est un électron neɣ neutron. C'est un électron libre. Ça veut dire, au fait, yiwen ma yezmer, il est très dangereux uqbayli, ma yekcem dans l'intégrisme. Ad s-skerheɣ, nekk ma lɛebd ad ṭṭfeɣ aqcic deg uxxam, ad s-skerheɣ imawlan-is, ad s-skerheɣ imawlan-is, yezmer ad yessiweḍ lweqt anda ara ineɣ imawlan-is. Cfiɣ-d asmi yebda le RCD akked le FFS, anida ttminaɣen le RCD d le FFS, ssneɣ lɛibad nekkini, daxel deg uxxam ur ttemlaɛin ara. Baba-s d mmi-s, yiwen le RCD, yiwen le FFS, ur ttemlaɛin ara. La politique tferq-aɣ. Donc, mačči d tineslemt i ɣ-iferqen, c'est la politique. Tfehmem-iyi-d? La politique. Tella yiwet tmeṭṭut txeddem akka daɣen les lives. Mais je te respecte beaucoup, a madame, parce que d tameṭṭut. Kuni s yergazen nettnaɣ, c'est pas grave, parce que ad t-id-afeɣ, ixelleṣ lqahwa, xelṣeɣ lqahwa, mais ça s'arrête là. Mais tameṭṭut, ur keččem ara anda ur tessineḍ ara. Ur keččem ara. Xaṭer ad kem-id-smektiɣ a madame. Tessuliḍ-d yiwet tikkelt, zeɛma la journée de la femme. Tessuliḍ-d yiwet tmeṭṭut ar live-im, teqqareḍ-as bravo a weltma. D acu i m-d-tenna? Tenna-yam ad ruḥeɣ ɣer taddart ad kkseɣ ɛeryan di tala, argaz i yellan d argaz i d-iruḥ ɣer-i i d-yini s aqendur. Teqqareḍ-as bravo a weltma. Ad yi-d-tiniḍ tura kemmini belli txeddmeḍ les lives pour sensibiliser les Kabyles. La débauche des Kabyles, oui, mais le développement des Kabyles, non. D kemmini, parce que meqqreḍ fell-as deg leɛmer, d kemm ara s-yinin, a madame, xaṭi, ur ilaq ara, xaṭi. Teqqareḍ-as bravo. Ass-agi txeddmeḍ live, tessarayeḍ-d irgazen bac ad yi-neɛlen. Ad yi-d-teqqarem belli d l'islam i d le problème. Nekk ass-agi-ni ɣur-i mačči l'islam i le problème. Le problème-iw nekk d Leqbayel-agi-ni. Il n'y a pas de solution, c'est comme ça, à part si tu extermines le peuple et le remplacer avec une autre. A Muḥend Belka, je pense que tettwaxedmeḍ. Tanemmirt a Kamal, yak les solutions, c'est de savoir nos erreurs pour avancer. Tanemmirt-ik a Kamal. Mais a Muḥend Belka, c'est pas parce que llan des athées, llan lɛibad qui sont athées di tmurt, llan lɛibad qui sont des chrétiens di tmurt. Ccɣel d lecɣal-nsen, ccɣel d la religion-nsen. Tfehmeḍ-iyi-d? Win ara yeffɣen deg l'islam, ikcem le christianisme, yettappliki le christianisme, bravo. Mais mi ara teffɣeḍ deg l'islam, tuɣaleḍ ar le christianisme, wa d-tekkateḍ deg l'islam. Ruḥ ar la religion-inek. Ruḥ ar la religion-inek. Labudda ma tewteḍ deg l'islam, tewteḍ deg uqbayli i yettẓallan. Ineslem uqbayli i yettẓallan iwet-d f le christianisme, iwet-d f uqbayli i yeffɣen deg tneslemt, yuɣal ar le christianisme. Donc, ad nekkes le christianisme, l'islam, n wa d-iqqimen, ad d-qqimen Leqbayel, ttmiwaten wway gar-asen. Donc, ass-agi-ni, neddaray la religion, bac ad nettnaɛil aytmaten-nneɣ, bac ad sen-d-nessexṣar. Mačči ma bɣiɣ nekki tura ad s-kkseɣ i weltma lḥeqq-is, ad s-iniɣ d l'islam i d-inin, tesɛiḍ ara lḥeqq. Bande d'hypocrites. C'est des hypocrites. Win i d-yessufɣen lehdur am wagi, c'est un hypocrite. Weltma-k d weltma-k. Teffeɣ deg tɛebbuḍt n yemma-k, anda d-teffɣeḍ akken keččini. Tfehmeḍ-iyi-d? Et donc, tagini, ça ne se dit même pas. Tanemmirt a Kahina, tanemmirt, tanemmirt. Donc c'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi ula di, nniɣ-awen-d, c'est pas l'islam le problème. Tura, wen-d-nniɣ bac ad asen-fkeɣ lḥeqq i widak-nni, oui, l'islam, il a bloqué le développement de la Kabylie, parce que les intellectuels-nneɣ merra ṭṭɛen deg le sujet n l'islam, ttafken-d les constats, mais ur ttaken ara des solutions. A wi yufan, widak-agi i ifehmen akka ɣran, ad wexxren i wayen-agi, ttaken des solutions. Ass-agi nezmer ad nexdem lewziɛa, nruḥ ad naɣ tizmir, nruḥ ad neẓẓu tuddar, nexdem azemmur. Ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, tameṭṭut-nni i ixedmen akken live, tessuli-d irgazen bac ad yi-tekritikin nekki. Bac ad wen-d-fkeɣ, ad ẓreɣ ma tceffum f les lives i xeddmeɣ nekkini. Asmi wen-d-nniɣ belli iḥbuben, tazart, les figues sèches, dagi ttnuzent mliḥ, ttnuzent ɣlayit, arma d 10 euros, 15 euros. D acu wen-d-nnan nettat? Tenna-yak wellah ḥaca 3 euros swant deg umarci. Nekk ad xedmeɣ lkuraj i lɣaci. Acḥal i swan bac ad xedmen? D nettat zeɛma i yekkaten f le développement de la Kabylie, teqqar-asen la ḥaca 3 euros swant, ḥaca 3 euros. Cfut-d a wladi, cfut-d. J'ai pas envie ad hedreɣ, mais comme txedmeḍ-d live bac ad tessaliḍ irgazen ay ineɛlen, ibaten ad ten-id-iniɣ. Ikan ṣṣeḥ tekkateḍ kemmini bac ad d-terfeḍ le développement de la Kabylie. Wamma s-tiniḍ tout commerce est bon. On va essayer par tous les moyens nexdem l'exportation ar dagini à l'étranger, ad nexdem. On est très nombreux dagi di Fransa, anida neɣ di l'Europe, anida nezmer ad nexdem des actions bac ad nɛiwen ṣṣḥab n tmurt. Non! Nekk qqareɣ-asen tiskert ɣlayet, tazart ɣlayet, kemmi teqqareḍ-asen la ḥaca dura, dura, 4 dura, i tt-id-uɣeɣ. Ccɣel ma akken d tucbiḥt i texdem. Ccɣel ma akken tura, ay Leqbayel, ḥader ad tamnem, ur xeddmet ara tazart, ruḥ kan teqqimem deg uxxam, ad theddrem f l'islam akkit, et cetera. Bande d'hypocrites. Le problème, c'est l'hypocrisie des gens envers les autres au nom de la religion. Et tout à fait, moi, Karim. Tanemmirt-ik. Lejdud-nneɣ xedmen, nekkni nettxelliṣ-itt. Masinisa. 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 Ur nekker ara jeddi-k. Qqaren-as wid n zik, qqaren-as. Yiwen qqaren-as ameddakel, qqaren-as Ɛebnur. Yefka-yi-d yiwen n lemtel asmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Icfa-as-d ar tura. Ini-k gma-k, ma yuɣal-ak d aɣyul, ur t-rekkeb ara. Keččini, jeddi-k, ad t-trekbeḍ, neɣ ad t-tnekreḍ, parce que yeɣleḍ. J'ai fait un live, anda wen-d-nniɣ belli d lejdud-nneɣ, c'est vrai, c'est vrai, i tt-imergen. Mais il faut toujours garder du respect i lejdud-nneɣ. Et donc, c'est vrai, nutni ma d agla ɣelṭen. Nekkni ad tt-id-nrektifier. A Masinisa. Nekkni ad tt-id-nrektifier, tesɛiḍ lḥeqq. Mi ad tt-id-nrektifier. Ma ad tt-id-nettrektifier ara bac ad nehder yir lehdur f inselmen. Ad tt-id-nrektifier dans le sens anida ad tt-id-nawi akken twenneɛ. Ad s-d-naf des solutions. Il faut savoir une chose à Tariq, c'est que, ce que tu dis, je ne suis pas musulman, mais les déjà mal, les musulmans. Je te respecte beaucoup, Catalan, mais tu réponds ara, parce que nekkni aussi, on est très mal vu. Ixdem-d yiwen waɛrab, nezɛeẓgen la vidéo, ini-as, acuɣer Sṭayfi ur ikrih ara wihin akka, wihin akka, ini-as, acuɣer Leqbayel kerhen Iɛraben, Iɛraben kerhen Leqbayel. C'est grâce à l'intégrisme-agi i ɣ-développin akka wigi, i ɣ-kkaten Yiɛraben, i ɣ-xeddmen des problèmes anida ad ruḥen akka ar tmurt n Yiɛraben ay yeṭṭalayen différemment. Sauf ya wass-agi, yiwen ad tt-id-isker, wayeḍ ad tt-ixelleṣ. Tura, a Masinisa, ak-d lḥaǧa. Tura llan lɛibad skarayen-tt, mi kečč ad tt-ixellṣen. Fais-moi confiance. Ur tt-txellṣeḍ ara kečč, ad tt-xellṣen warraw-ik. Nutni ur tt-ttxelliṣen ara. Non. Parce qu'ils savent ce qu'ils font. Et donc, ass-agi Uqbayli ma yebɣa ad yeffeɣ di l'ignorance, tella l'internet. Ad iruḥ ad idocumenti f yiman-is. Ad iruḥ ad itbeɛ amek i teddun leǧnas. Ad ixdem akken xeddmen leǧnas. C'est comme ça qu'il faut faire. Tabaɛet ara deffir. Tabaɛet ara lɛibad deg ara wen-iqqaren akkagini, ictenǧa deg lǧameɛ, ibloki, yexdem ara le commerce. L'islam de nos ancêtres n'est plus le même qu'aujourd'hui. Avant, la religion était spirit, être humain, et le Seigneur, malheureusement, c'est plus, les temps ont changé. Ḥesset-iyi-d ad wen-d-iniɣ, mačči d l'islam i ixesren, c'est la politique. Dans l'islam, il y a une politique. Nniɣ-awen-d, à partir du moment anida, semmeḥ-iyi, peut-être ur k-id-fhimeɣ ara, le catalan, t'as pas compris le commentaire a Tariq. Semmeḥ-iyi, ma ur k-id-fhimeɣ ara, je te demande pardon. Ma ɣelṭeɣ nekki, ṭalabeɣ ssmaḥ. Tfehmeḍ, nekk ṭalabeɣ ssmaḥ parce que je ne suis pas, ur ɣriɣ ara, ki qqaren akkenni. Il faut dire les choses telles qu'elles sont. D acu i d-tenniḍ a le Catalan? Tenniḍ-d belli l'islam il est mal vu de par le monde. Akka i d-tenniḍ. Mais nekkini ass-agi-nni, mon problème n'est pas l'islam. Mon problème ass-agi, le développement n tmurt n Leqbayel. Est-ce que vous comprenez? Est-ce que, nniɣ-t-id s tefransist, nniɣ-t-id s teqbaylit, mais est-ce que tfehmem-tt-id? C'est ça. Donc ass-agi-nni, kečč yakan, kečč ẓriɣ d acu i txeddmeḍ, ur d-qqareɣ ara, ẓriɣ d acu i txeddmeḍ. Je te tire chapeau. Txeddmeḍ deg umkan, malgré les difficultés, mi txeddmeḍ deg umkan anida teggareḍ-d aɣrum-ik. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Ur ṭṭalayeɣ ara nekkini, est-ce que xedmen-ak-d problème yinselmen neɣ ur t-xdimen ara, nekk ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa kan, malgré le problème n yinselmen, neɣ problème n lḥukuma, mi txeddmeḍ quand même. Txeddmeḍ. Keččini, tu n'as pas posé un constat. Kečči, tu as donné une solution. Et j'invite tout le monde, ils vont faire pareil. Il faut dire les choses comme elles sont. Mais non, tfehmem-iyi-d neɣ ur yi-d-tefhimem ara? C'est pour ça i wen-d-qqareɣ ussan iɛeddan. Axaṭer nniɣ-awen-d, mačči d wigi i ixeddmen live-agi-nni d problème. Le problème d wid yettamnen, wid yettɛawaden d acu i sellen, d wid yettpartajiyen. Ce qui veut dire ass-agi, nekk ur d-qqareɣ ara d nutni d la faute-nsen. Nekk ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, nekk ad d-iniɣ, on a tous contribué. Samḥ-iyi a Mass Ṭariq, la solution ad tt-id-naf yakk Leqbayel-nneɣ, yal yiwen ad d-yaf la solution i yiman-is kan. Tanemmirt-ik. Oui, seg wumi qqaren développement personnel. Chacun ad idéveloppi iman-is. Voilà. Mais ma d agla toujours llan lɛibad ara k-iqqaren belli ur tezmireḍ ad tdéveloppiḍ iman-ik parce que tella tneslemt, ur tezmireḍ ad tdéveloppiḍ. Tu ne peux pas. Azul a Selwana. J'ai dit que te dis je ne suis pas musulman, t'es déjà mal vu. Ah, continue. C'est pour ça que d-nniɣ ur k-ttaripundiɣ ara. Acuɣer? Parce que keččini, nekk, je ne suis pas musulman, je ne suis pas mal vu. Ssneɣ aṭas lɛibad, ils sont pas musulmans, ils ne sont pas mal vus. Acuɣer, comme par hasard, keččini, tu n'es pas musulman, tu es mal vu? Fehmeɣ-k-id zgelli, mi ṭelbeɣ-ak-d ssmaḥ, parce que peut-être j'ai agi très vite. Tura atan tesplikiḍ-tt-id, voilà. J'ai dit, dès que te dis je ne suis pas musulman, t'es déjà mal vu. Et voilà. Il faut ad nemsefham s les Kabyles, après on va voir comment trouver la solution. Iẓed i k-d-nniɣ lḥaǧa, a Naǧib, il y a un travail qui a été fait, un travail de la destruction de la Kabylie qui a été fait depuis des années. Tfehmeḍ-iyi-d? Mi bɣiɣ ara ad kecmeɣ deg wagi. Ttṛajuɣ juste bac ad yi-d-cercin kra n lɛibad bac ad kecmeɣ s zdaxel. Pour l'instant, ur yi-d-cercin ara. Mais asmi ay d-cercin, ad kecmeɣ nekk s zdaxel. Ad k-d-sekneɣ amek i d-tekka, ansa d-tekka, d acu i yellan, amek i nessaweḍ ar wanect-agi-nni. Tant que nutni ur yi-ṭṭakin ara, tant que nekki ur d-heddreɣ ara fell-asen. Juste à partir du moment yiwen ay d-iqqes, nekk ad d-ɣliɣ fell-as. Tfehmeḍ-iyi-d? L'islam a hanté la majorité de la société a Ṭariq. Ur d-ɣriɣ ara. Donc, j'ai rien dit. Donc, ass-agi, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, a wladi. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. C'est très, très grave anda newweḍ. C'est très, très grave anida ad theddreḍ d yiwen, c'est un grand intellectuel, ad k-iqqar, Ccix Lǧameɛ ibluki-yaɣ la Kabylie. Yow! Yow! Mais c'est grave. C'est très grave. Qqaren-ak wid n zik, ad wen-tt-id-fkeɣ tagi, fehmet-tt. Qqaren-as win ur nessin ara ad ixiḍ, itbeɛ nnefda taqdimt. Ur tessineḍ ara amek ara tivitiḍ l'islam d lḥukuma bac ad txedmeḍ un commerce? Ruḥ demande i wid i ixedmen déjà. Neɣ juste keččini ilaq ad ten-id-tessufɣeḍ, soi-disant, di la religion, bac ad afen iman-nsen. Atan aṭas i yeffɣen di la religion, atan ttneɛɛilen-aɣ. Parce qu'on n'est pas d'accord yid-sen. Et donc, d acu i txedmem de beau? Seknet-iyi-d deg wasmi i txedmem les lives, tessufɣem lɛibad di tneslemt, seknet-iyi-d d acu i tdéveloppim di tmurt n Leqbayel. Cic, cic, wara d-isellen i tagi, peut-être ad tsellem-iyi-d, cic, wara ɣ-d-ifken deg wasmi tessufɣem lɛibad deg tneslemt, amek i tdéveloppim la Kabylie. Ass-agi-ni, s kra n wid i tessufɣem di tneslemt, atna ttneɛɛilen-aɣ, xeddmen les lives bac ad ɣ-neɛlen. Ass-agi-ni, tesɛam zzher ameqqran belli je suis le seul, je suis peut-être le seul i wen-d-iheddren pacifiquement. Pacifiquement. Parce que ẓriɣ lɛibad ttneɛɛilen-ken. Ttneɛɛilen-ken au sens propre du mot, yerna ils se font beaucoup d'argent juste s nneɛla-nni-ken ttneɛɛilen-ken. Pour l'éducation des valeurs humaines. Tanemmirt-ik a Muḥend Belka, ça fait 2 ans i xeddmeɣ des vidéos sur la psychologie, sur l'éducation des enfants, parce que les enfants, c'est la future génération. Peut-être ara yizmir ad iqeɛɛden tamurt-nneɣ. Nekkni, plus ad nɣar, plus ad netteffeɣ i ubrid, plus ad nettḍelliɛ. Bac ad d-tafeḍ la solution di leɛmer-ik dagi, solution i leɛmer-ik dagi di la Kabylie, ilaq ad tiliḍ hypocrite comme la majorité, sinon t'es cuit à mon frère. Ya Massinissa, qqaren-ak wid n zik, afus ur twaɛeḍ ara ad tɣeẓẓeḍ, ssuden-it. Dagini di Fransa, tenna-yas yiwet tmeṭṭut tameqqrant, tenna-yas, lukan l'hypocrisie d aman, tilaq Fransa, tilaq teɣreq, ça fait des années. Ce qui veut dire l'hypocrisie, tu es obligé ad tkecmeḍ. Quand tu fais le commerce, tu es obligé ad tkecmeḍ dans l'hypocrisie. Lɛebd, ma d agella, ur t-iɛǧib ara, ma d-iruḥ ad yaɣ deg tḥanut-ik, ad s-tefkeḍ, parce que ilaq ad txedmeḍ, ilaq ad tezzenzeḍ, ad k-tfuḥ sselɛa-k uxxam. On m'a empêché de faire mes projets. Tanemmirt, anwa i d-yennan la phrase-agi d lɛali-tt mliḥ mliḥ. Inna-k, voilà, Amin Sassi. Faut séparer l'islam de la politique. Aucun imam ni musulman ne m'a empêché de faire mes projets. Et personnellement, je ne suis pas musulman, mais chacun est libre de sa foi. Tanemmirt-ik a Sassi. Mačči d nutni i tt-isuffɣen di l'islam lui-même. Bɣiɣ ad tt-id-ḍseɣ, ma tt-id-ḍseɣ ara, par respect ar ɣur-k. La clé chez l'imam, à travers, si on considère que l'imam c'est un obstacle. Naǧib, la tt-id-tufiḍ swaswa. Donc, la clé du développement de la Kabylie, ruḥet ad tt-id-tekksem deg iciwi n ccix lǧameɛ. D netta i wen-tt-iwwin. Tfehmem? Donc, a wladi, on dit encore une autre fois. Nɛawed, ttceyyiɛen-iyi-d des invitations, qqaren-d, ruḥ-d ad d-taliḍ di live n winna. Ala, xedmeɣ l'erreur tikkelt, je vais pas le refaire deux fois. Je suis resté très, très poli. Ur ssegzameɣ awal, ttaǧǧaɣ-ten heddren, yefka-yi-d la question, ruḥeɣ-as-d répondiɣ, yessegzem-iyi-d awal winna, ikemmel armi ifuk, ṭṭalleɣ-d ufiɣ kksen-iyi deg live. Kksen-iyi di live. Donc, amek ara s-tɣerḍ i yiwen, ad s-tiniḍ, ali-d di live, mbeɛd ad t-id-tessufɣeḍ di live? Nekk win ara d-yalin di live, ḥebseɣ-t, c'est demi-mal. Mais mi ara k-d-iɣer yiwen, ad k-yini, ali-d, ad d-taliḍ, après ad k-yeḥbes, c'est grave quand même. Quand tu invites quelqu'un ar uxxam-ik, ur t-tessufɣeḍ ara deg uxxam. Tu l'as invité. Il a fait une connerie. Raǧa ad iffeɣ weḥd-s, maɛac ad d-ikcem axxam. Ma ur t-tessegzameḍ ara. Ini-k, c'est bien notre ignorance qui nous détruit de plus en plus. Tanemmirt-ik a Solitaire, tanemmirt-ik, atan wagi la tout résumé. C'est bien notre ignorance. C'est que nous, on cherche pas à comprendre. On cherche pas à comprendre. Kuni d acu i nxeddem? Atan tura, azekka ad wen-d-ɛawdeɣ un live, d acu ara wen-d-iniɣ? Ad nɛawed toujours le même sujet. Yuli-d tikkelt iɛeddan, amek i s-qqaren tura, ɛreq yisem-is winna, ihḍer-d f sbiṭarat akk et tout. C'était magnifique. Pour une fois, nufa-d yiwen i ɣ-d-ihḍren f le développement, c'est vrai, n la Kabylie. Ihḍer-d, ça m'a impressionné, amek yuli-d, malgré meskin ihḍer-d s tefransist, peut-être il maîtrise pas bien taqbaylit, mais maɛlic, mais ihḍer-d f sbiṭarat, amek ara ndévelopper akk et tout. C'est une bonne chose. Llan lɛibad ulin-d, nnan-d on est d'accord yid-k akk et tout, llan lɛibad ulin-d, nnan-d on n'est pas d'accord yid-k, mais llan lɛibad ffɣen complètement i le sujet. D ayen ur fhimeɣ ara. Ur yezmir ara nekk yiwen iqenneɛ yiwen, ad yi-d-iqqar nekk ccix lǧameɛ, isett aman, yessirid iḍarren-is et tout. Ad fuḥen. Ma la tessirideḍ ara kečč iḍarren-ik i lɛibad, ur ssiriden ara iḍarren-nsen. Ma la kečč, netta yettdewwic, kečč ur tettdewwiceḍ ara, donc ma ur tettdewwiceḍ ara lɛibad, ur ttdewwicen ara. Et c'est quoi ça? Ẓriɣ amek, ẓriɣ amek, après, lɛebd ara d-yessufeɣ la phrase am tagi, wa tafeḍ les commentaires, soit d-qqaren, bravo a gma, bravo a gma, tesɛiḍ lḥeqq. Amek i yesɛa lḥeqq? Amek, amek, amek? Iruḥ ad iẓẓal, yessared iḍarren-is. I umbeɛd, il est où le problème? Ad iruḥ ad iẓẓal, nezmer ad d-iniɣ ihi yiwet lḥaǧa, heureusement yefka-d Rebbi lislam, lɛibad ssizdigen. Heureusement. Amek ara s-nexdem akka tura, amek ara nexdem akkagi tura, lɛibad-agi-ni tura i yegguman akka ad d-ldin allen-nsen? On va faire quoi? Ya tdewwir f iqerray-nwen, a wladi, tdewwir f iqerray-nwen, ah! Ya wellah ma teẓram anda tetteddu. Ur ttettayet ara d acu i yeḍran, Deg Larebɛa n At Yiraten a wladi. Atan uddin-awen-tt. Uddin-awen-tt, ad teɣlim s zdaxel, ad tfakkem akk, ad ken-fakken. Xedmeɣ-d un live anida qqareɣ-asen a lɣaci, ad nejweǧet lɣaci n wigar, les immigrés, ṣṣḥab n tmurt, kkren-d lɛibad nnan-d c'est politique. Acuɣer c'est politique? Parce que ma tewwiḍ-d merra lɛibad deg tmurt, tewwiḍ-ten-id ar Fransa, wara yeqqimen din ad ikcem ar lḥebs neɣ ad immet. Ha-tt-a. Famille? Ils ont rien à faire que salir d'autres. Acuɣer? I teqcicin meskint i yellan deg tmurt, neɣ arrac i yellan deg tmurt, ur sɛan ara le droit ad alin ar Fransa? Ass-agi nekk ssneɣ irgazen sacrifien lḥayat-nsen bac ad ceyyɛen tameṭṭut-nsen d warraw-nsen ar l'étranger bac ad selken msakit. Netta ma yella yufa ad iqerreb, ad iqerreb, neɣ muc ad isellek tameṭṭut-is, ad isellek arraw-is. Ẓriɣ nekk lɛibad nekk iznuzuyen leḥwari-nsen bac ad ruḥen ceyyɛen dderya-nsen ad ɣren di l'étranger. Agi, wagi, est-ce que ijjin-iten l'islam-agi? Ijjin-iten lḥukuma? Ur ǧǧin ara. Il les a pas gênés. Yak le Kabyle est de nature jaloux. Tanemmirt-im, a Kahina, tanemmirt-im. Matérialiste, haineux, c'est avec un complexe de supériorité individualiste, il va falloir un grand travail sur soi pour pouvoir avancer. Tanemmirt. Les Kabyles, d'une part, ont condamné l'intégrisme, ainsi l'extrémisme, il finit par intégrer le système idéologique. Tanemmirt-ik a Solitaire. D ayen i d-nniɣ azgelli. D ayen ur nebɣi ara. Nebɣa l'indépendance, mais ur ilaq ara lɛibad ad ilin indépendants. Nebɣa la liberté d'expression, mais lɛibad ur ilaq ara ad exprimin. Ass-agi amek ara d-iruḥ lɛebd? Amek? Amek? Je comprends pas. Je comprends pas. Tattabaɛem. Acḥal i yellan? 40 personnes. 40 personnes. Kun 40 personnes-agi-nni ad partajin, wa d la parole-nneɣ ad tɛeddi, awal-nneɣ ad iɛeddi, lɛibad ad d-fiqen. Tfehmem-iyi-d? Mais à partir du moment deg ara yettḥellin lɛibad ma tpartajin, non. Ass-agi-nni uqbayli ad ipartaji, ẓer acu ipartaji, ad ipartaji ayen ara d-yawin lmaḍerra i tmurt n Leqbayel. Mais jamais ad ipartaji ayen ara d-yawin lfayda i tmurt n Leqbayel. Tfehmem-iyi-d a wladi? Donc, ur nezmir ara, en tant que personne responsable, nesɛa tameṭṭut deg uxxam-nneɣ, nesɛa dderya deg uxxam-nneɣ. Ur nezmir ara ad nawi dderya-nneɣ directement ar la guillotine. Ur nezmir ara. Ass-agi lɛibad i ikecmen lḥebs, ass-agi ur d-ffiɣen ara. C'est très facile. Lɛibad i les ont poussés ad kecmen lḥebs. Kecmen lḥebs, deg imir ur d-ffiɣen ara. Et tu as raison, malheureusement, sur notre, les Kabyles, on n'est pas unis, la jalousie a fricassé notre société. Tanemmirt-ik a Muḥend. Anik azeggaɣ xayes. Nos élites et travaillent pour leurs propres intérêts. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Voilà. Mais tant que ur tettpartajim ara, parce que ass-agi-nni, cukkteɣ nekki, je suis parmi les seuls, peut-être ahat i d-iheddren ciṭuḥ contre ayen i d-qqaren wigi. C'est même pas contre, nutni ttaken-d lɛeqliya-nsen, nekk ad d-fkeɣ lɛeqliya-w. Mais ass-agi-nni, ils sont unis. Ttnejmaɛen, xeddmen les lives, ttalin-d bac ad d-kritikin Ṭariq Ferkal. Ccɣel am akken Ṭariq Ferkal, d netta i d lḥukuma, d netta i d l'islam. Ur ẓrin ara belli d aqbayli am nutni. Donc, nekkni s Leqbayel, on n'aime pas être critiqué. On n'aime pas la critique. Nḥemmel ilaq lɛebd toujours ad iteddu yid-neɣ. Tagi-nni qqaren-as, c'est la politique de l'enfant gâté. C'est des enfants gâtés. Tfehmem-iyi-d? C'est la mentalité des enfants gâtés. Ma yella win i yettwagatin, ma teddiḍ-as deg lebɣi, ih, ma ur teddiḍ ara deg lebɣi, kif-ac ur k-yettlaɛa ara. Et donc, ass-agi, wigi, ma d agella, ur teddiḍ ara yid-sen, tu es contre-nsen. Déjà tameṭṭut ireggmen gma-s, ini-d tanemmirt-im a Zuhra, atan tefka-d. Déjà tameṭṭut ara ireggmen gma-s. Tagi nniɣ-awen-d, turid, je la respecte beaucoup. Ẓriɣ ara ma tesɛa argaz neɣ ur tesɛi ara, je respecte argaz-is daɣen. Donc ur d-kkateɣ ara fell-am. Mais asmi ara d-dewreɣ fell-am, asmi ara d-dewreɣ fell-am, ad tendemmeḍ. Mais ad gardiɣ toujours le respect-nni ar ɣur-m. Tfehmeḍ-iyi? Je vais garder le respect ar ɣur-m. Mais, s'il te plaît, ur ttɛawad ara wayen i txedmeḍ zgelli. Ur tettɛawad ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Ur tettɛawad ara. C'est pas parce que tebɣiḍ ad d-tawiḍ des auditeurs, neɣ je ne sais pas quoi. Parce que ẓriɣ les lives i txeddmeḍ sans pour autant critiquer. Drus i kem-ittabaɛen, mačči s yes-i ara d-tawiḍ les auditeurs. Tfehmeḍ-iyi-d a madame? Donc ccɣel kan d uxxam-im, Ccɣel d la culture-inem, ccɣel d le développement-inem. Imi ara qqareɣ nekki medden ruḥet ad txedmem tazart, ɣlayet dagi di Fransa, akken ma s-neqqar dduṛ, yetteswa deg le commerce. C'est pas bon. Ad wen-d-iniɣ a wladi, ttḥadaret iman-nwen. Win yebɣan ad ipartaji, ipartaji. Mais aḥeqq Rebbi, yaḥeqq Rebbi arma nxelleṣ-itt. Yaḥeqq Rebbi a wladi arma nxelleṣ-itt, yerna arma nxelleṣ-itt ɣlayet. Cfut-as i wayen i wen-d-nniɣ. Ma ur tt-txelleṣem ara, ma ur tt-nxelleṣ ara, atan uɣalet-d ar ɣur-i. Cfut-as i wayen i wen-d-nniɣ. Ur yi-tettḥessisem ara. Kan tettḥessisem-iyi-d, ça fait 2 ans, ilaq ass-agi, ilaq aql-aɣ nuli. Malheureusement, non. Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Je vous remercie beaucoup i wid i ɣ-ittabaɛen. Je remercie beaucoup i wid ara ipartajin. Je remercie daɣen wid i yi-d-ikritikin parce que fkan-iyi lqima. Donc, ad wen-d-iniɣ, au lieu ad theddrem f yinselmen, ruḥet ad thedrem f Meɛṭub, i t-irḥem Rebbi. Ruḥet ad thedrem f Sliman Ɛazem. Ruḥ xedmet-asen des séminaires. Ruḥ xedmet-asen des sépultures. Ruḥ xedmet-asen tucbiḥt. Vous avez effacé Meɛṭub d Ayt Mengellat d Takfarinas akk, et cetera. Tefkam-as lqima i ccix lǧameɛ. Ya Rebbi, ya Rebbi, teẓreḍ amek yernu ak-yeqqar keččini ttxelliṣ-ik lislam. Aḥeqq Rebbi a wladi, atan ma yella kra ur teslem. I yi-d-ittḥessisen, proposer-iyi-t-id 5 euros, 5 euros i ccher. Aḥeqq Rebbi ma défendiɣ lislam. Xellṣet-iyi kan. Awi-d kan ad rebḥeɣ axi ṣurdi. Pour l'instant, aql-i sṭaɛni-d ayen ur nelli, alors que ur ttwaxellṣeɣ ara. Ibba akka, ibba xellṣet-iyi. Kul fa ɛawen Rebbi, win i izemren ixelleṣ, ixelleṣ-iyi. Fket-iyi-d les sujets, win iɛeǧben, ttxelliṣet-iyi, ad xedmeɣ toujours les sujets. Tfehmem-iyi-d? Bon, ad wen-d-iniɣ, semḥet-iyi, semḥet-iyi. Azekka, ad s-d-nɛawed daɣen un autre live. Azekka ad d-ssaliɣ lɣaci. Le sujet, sqenɛet-iyi amek l'islam il a bloqué le développement de la Kabylie. Ha-tt-a a wladi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, et à la prochaine.